Sen. Nandito tita Ayet. Ay, atyo, naku, nakalikabukod daw sa akin. Nag-atsing siya, baka na, nag-alcohol naman ako, Sen. Hindi, nagbahin. Oo. Nalik. Kaya binibidyo ko siya eh. Ay. Sen. Sen. Dede ka na daw. Nakadodo ni Dede eh. Sen. Sen. Sumigaw lang ako. Usapin mo, Vincent, marinig boses mo. Sen. Sen. Narinig mo, tita Ayet. Oo. Sen ko. Sen ko, dede na ikaw. Sen. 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 Sen.